Kuv muaj peb lo lus noog uas yog kuv muab noog kuv tus kheej tas li xwb. Lo lus noog ib kuv tau noog kuv tus kheej hais tias, vim li cas koj thiaj ncaim koj tsev neeg tuaj nyob deb ua luaj? Kuv tau teb hais tias, vim kuv tuaj nrhiav dej num ua, thiab kuv tuaj nrhiav kev vam meej pab rau kuv lub neej. Kuv teb li no tag ua rau kuv xav tsis thoob li, vim kuv twb tuaj tau ntau lub xyoo lawm kuv lub neej tseem zoo li qub tsis tau hloov li. Kuv thiaj noog mus ntxiv hais tias, vim li cas koj thiaj ua txoj hauj lwm koj tsis nyiam thiab tau nyiaj me me xwb? Kuv tau teb hais tias, vim kuv nrhiav tseem tsis tau tau txoj hauj lwm tshiab, ua rau kuv xav tsis tag li thiab. Vim txoj hauj lwm kuv twb tsis nyiam thiab tau nyiaj me me xwb, txawm yog kuv nyob nram vaj nram tsev los kuv yeej khwv txaus kuv siv thiab, ua cas kuv ho tsis nrog kuv tsev neeg nyob kuv thiaj saib xyuas tau lawv? Qhov no yog qhov ua rau kuv xav tsis tag. Lo lus noog peb kuv tau noog kuv tus kheej hais tias, vim li cas koj thiaj tuaj ua hauj lwm rau lub tuam txhab tsis muaj kev vam meej rau koj? Kuv tau teb hais tias, vim kuv kev kawm tsis txaus thiaj ua rau kuv nrhiav hauj lwm nyuaj heev. Thaum kuv teb lo lus noog peb no tag, thiaj ua rau tshwm sim muaj lo lus noog plaub tuaj. Lo lus noog plaub no kuv tau noog kuv tus kheej hais tias, koj kev kawm tsis txaus, koj los muaj hnub nyoog npaum li no lawm thiab, koj yuav ua dab tsi thiaj pab tau koj lub neej, koj thiaj yuav tsis txom nyem ntxiv lawm? Koj puas npaj tej lub tswv yim tseg? Lo lus noog plaub no ua rau kuv twm kev tag nrho kuv teb tsis tau, vim hais tias kuv zoo li tus neeg dig muag ntsia tsis pom tom hauv ntej. Qhov kuv teb tau ces tsuas yog hais tias kuv tsis yog neeg ntse hlwb, kuv yog tus neeg pom txij twg ua txij ntawd xwb. Qhov no yog lo lus teb ntawm lo lus noog plaub. Tab sis hnub twg yog hais tias yus lub neej zoo lawm, yus vam meej lawm, yus txawj muaj nyiaj muaj txiag lawm, muaj lag muaj luam ua lawm, yus mam los teb lo lus noog plaub no thiaj yog los tseeb. Yog hais tias lub sij hawm yus nyuaj siab yus yuav tau nug yus tus kheej saib yus ua dab tsi, yus yuav tau tshem yus qhov kev nyuaj siab ntawd. Yus yeej paub hais tias nws yuav lub qawv rau yus tas li. Yog li ntawd yus yuav phaj nyas nyas nrhiav yam dab tsi los ua theej, los nrhiav yam dab tsi los tham, nrhiav yam dab tsi los noog yus, es maj mam tshem qhov kev nyuaj siab ntawd kom ploj. Koj xav hais tias yus lub neej tsis muaj nyiaj, cia li yuav ua kev nyuaj siab rau koj tag ib sim neej, koj cia li yuav ntxhov siab ntxhov plawv mus ib txhis. Koj muab qhov kev nyuaj siab ntawd coj los xav zoo li koj build los yog koj muab nws ua kom loj hlob zuj zus tuaj, yuav ua rau koj nyuaj siab tas mus li koj yuav tshem tsis tau, koj yuav ua ib tug neeg tsis xav nyob nrog leej twg, koj yuav ua ib tug neeg ntsoos, ua ib tug neeg tsis muaj lub suab luag. Yog li thaum koj nyuaj siab lawm koj yuav tsum phaj nyas nyas los yog koj yuav tsum tshem koj qhov kev nyuaj siab ntawd. Koj yuav tsum phaj nyas nyas move out koj qhov kev nyuaj siab ntawd pov tseg. Txawm yog hais tias yus yeej txom nyem tab sis mas koj cia li nyob luag ntxhi. Hnub ntawd koj nyuaj siab, nrhiav ib qho dab tsi rau koj ua kom qhov kev nyuaj siab ntawd ploj, kom koj hnov qab qhov ntawd mus. Qhov ntawd yog koj phaj nyas nyas tshem koj qhov kev nyuaj siab ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias koj zoo li kuv, koj yuav tau nug koj tus kheej ib yam kuv nug kuv tus kheej thiab. Ua tsaug ntau.